Hi cu zikte i hlante ah run lang lo ding ka ti nain kan run lang sal si kha. Tulai cu yang, ei, hei, hei. News pakhat FB van on si le cu kan Falam CNDF le CNO thuanthu hi cu a rak lar lawlaw si, mi meimei a rak si lo si hi. Mi meimei hi kan rak si lo si hi, kan Falam hriamkai hi. Ai, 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 tu ni thleng tiang hi yang an hlapi le an thupi ah cang si si maw? Ai, ai, a hai, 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 ti si hi. Kannih lei pawl hi le dai te an um hi a hi men. Annih le an paisa ngahnak ding a rak ṭha tuk si maw kha, tu i sam sau pa te tla kha, zo so, John Gray, John ziang, ziang so kha. Group min a run thleng lala i kha. Ai, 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 a phur lutuk i zia zaangfak si maw kha mi. Rak comment ciamco la, za rak like ciamco kha, Falam lam tla kha. Khati vek i paisa duh i paisa hawl ciamco pawl kha zia zaangfak tuk si. Tu hnu lei ah CNO CNDF pawl kha thuhla dangdang kha run nei vivo uh law. Khei online ah hi nan hmin a thang, kan Falam hi meimei hi kan rak si lo nasa si. Ai, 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 khei khat lam ihsin news tinkim ihsin tu ṭhenkhat kha cu khe kan unau Hlawncheu ia lo ta kha cu ni cu a von reh deuh. A thawk pek te kha cu a khuan in khuang ve nasa. Hui, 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 hui. US ihsin kan unaupa in ram bei ve nasa hai kha. Kha bawk ciamco si cu tulai cu internet ral do caan si si ti. A iang nan mai huatnak kan rel lo hnu hnu cu. Ti awk rero men ding ti aw. Mah sinain a si lo tuk ti vekin kha mi zuk ti vek kha edit in ti ciamco hlah maw? Na hrangah ṭih a nung ho kho. Cyber crime pawl hnen ihsin hek na si ahcun nang hi khuinah in umnak kha le kaih na theih na si ringring timi kha rak thei aw la maw? Thawngthlak awl tuk. Curuangah a si lo pipi ti vekin khan na huatmi ti vek khan zuk kha post ciamco hlah, buar bir a rau. Ei. CNO, CNDF an kuai an run ti cu, ai, ai, an lu awi dai, an hlapi le thupi vek a si si kha. Kha kha si ko. Ni ti tui kan Laithlami pawl khal hi ralkap pawl kan CNO, CNDF pawl in run zoh ko ding. Nan zoh tik le nan rung hmu ding. Kha ti vek kho kho si. Daiten rak um ṭhep ṭhin, zianghman boruak hi um hlah sehla cu, ziang khal lo ngaihtuah lo ding. Tu cu hi boruak rong um deuh i hlapi le thupi vek a si sian lo nei nan lar lawlaw si. Tulai cu lar tak nan si. Cunah Falam mipi in tui remnak tuah ding i caan tuahmi siseh, cuihsin Falam humhual pawl khal in siseh an run tuahmi, cuih Falam nu le pa an run tuahmi kha na run soisel ciamco khe um huai hi men. Nang i soisel ciamco kha ṭul a Chin pi ne anmah khi a hmasa bik a si. A iang, iang, iang ti vek kha ran ti ciamco hlah. Dai te khan um men uh, post nan thei lo si le kha. Nanmah te kha to hi a hi men aw la. Sei, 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 thu lo lak, lak kha. Nan depde tam e, depde lawlaw si cu ruangah kan Falam hi maw ṭha ten ra ngai uh. CNDF kan ralkap pawl khal in kah an tum nawn zik lo ti kha rak ruat men aw la, tawk zo a ṭha bik in khua khang thlacam kha thupi sawn ke. CNO le CNDF lakar khal ah buainak um lo, zianghman buainak um lo pi. Iang a leng ihsin a tlangpi thun maw ka lo sim ding, kei cu ka rel mai. Falam kap duh pawl ti vek pawl hi a tlangpi thu in Falam ih inn le lo nei hi nan tam lo nasa ho kha aw. Ke Ṭahan lam ah hmun dangdang maw a hmin men ih Falam ron ṭan ve, khanglang ve ih khuata lam ih ummi ti vek, US lam thlengmi Rengkun lam a ummi ti vek ṭhenkhat pawl in Falam hi kah kha poinak um lo, zalen takin ralkap pawl kan neh ding nan ti. A ṭha ih kan neh thei ahcun ṭha tuk si, si lo, veikhat kan la zo si, kan lak hmanah khan ziangzat minung so thi ti. Khami bet ih kan thih bet ding cu zo so duh ruat ve hnik aw la. Nunnak nei tete aw kan nau le te pawl khin an si ai ha, ṭha ten khurkhua ruat uh law. Curuangah a thupi bik ahcun maw, tui kan pa le pawl le kan pu le pawl ih an khurkhuaruahmi khi thil ṭha a si tiin kei cun ka hmu. Upa deuh na nana cu khurkhua cun ruat ṭha deuh ko. Cucu si, Falam mipi khal kha awloksong le phun ziang lo in um ciamco hlah uh law. Tui ca ka ran nganmi vek kha si ko ding ho kho. Kan Falam hrangah hin maw thil sia tuah hi an tum nawn lo, mi an si lo. Falam hi a ṭhat thei sung bik, Falam kang ṭheh seh, Falam bal ṭheh seh, ralkap kan neh ta ka tiin ti an tum teuh lo mai ho kho. Nan thinphang rere hlah uh. Kah ding khal an tum zik lo. Mi an si lo pi. Mah le mah siatsuah zo so, lungto va khik rero zo so pai. Mai nei lo dingmi kah rero cu ziangtin so, si lo maw? Curuangah khan kah an tum lo. Kap khal an kap lo ding. Asinain thil timi cu thil danglam cu tidan cun ngaihtuah ding. Cucu politics ih rel ciamco kha a ṭul lo ding ih, culen, khatlam in si khan si, news tete pawl khal in siseh, nasa takin kan ron rel ciamco ih, curuangah kanmah le kanmah Falam mipi khal hi FB ti vek khal in kap awk ciamco hlah uh. Thil pakhat an ron ti khal si le, na ngaihzawng si lo khal le, te khat ti vek, a na ra tlung a ra la ra do ti vek kha ti a ṭul lo. Kannih tla i hon fial lo, kan tlung cuang lo ding pi. Ziangsa kan tlunnak san. Mahte ruat mai ding si. Curuangah a thupi bik ahcun kanmah le kanmah hi kan ti aw hnuai ni lo pei. Mi in in hmuhsuam men. Zianghman ṭhathnemnak a um lomi a si. Kan neh ding taktak ih kan kap ding a si ahcun a hrulh lo dingin kan kap ding ih, neh ding taktak ih kan tuah ding a si ahcun vanzam kahnak kan nei a ṭul ka ron ti rero kha. Vanzam kahnak khal tu ah zianghman neihmi kan nei lo khan Chinpi nei ah. Sepi ruahpi tuar in man a tuar lala ding. Bom ziangmaw zet rit in a ron thla kei va Falam maw? Na kahnak nak kha. Sepi ruahpi tuar in tuar thei lo. No, no, no. Cuhnakin a tlangpi thu in tuah mipi tla Falam an tlung rero ih kan Falam te hi him seh. Ṭhenkhat pawl ih duhmi cu Falam siat ṭhen CNO, CNDF hi kuai ṭheh hi an lo duh ti hi rak thei men awla fim hi cu tuk ko kho. Ai, ziang khal lo le. Online ih kan ralkap pawl kha mawhthluk rero pawl kha mawhthluk hlah uh, kha vek thinlung an pu lo, an pu zik lo. Mi an si lo pi. A ziang so kha ti vekin kan Falam mipi siatsuah ding le raltlan ṭheh ding, ṭio ṭheh ding in zo so kha vekin an tum lamlam lo ti kha rak thei uh, kha vek an tum lo ding lamlam in. Curuangah kan Falam hi cu maw kan nu ka sim zo kha. Khatlam ih kan unau hrekkhat pawl khal in Falam ah hin sui tum le suak lo ih a so hi ti lawmam in an beisei ti kan nung ih ka ron phom zo kha. Falam hi ziangah so hi lawmam ih aw an beisei ke. Ziangah hai ti lawmam ih an niang lo ke. Comment ah ron ngan aw, na ngaihtuah, na ngaihdan hi kan Falam hi ziang ruah so hi ti lawmam ih an aim ke, an target ke. Timi kha ka ron rel duh si. Curuangah tuizan ah rin lopi ka ron live nak cu CNO, CNDF pawl an kek ṭheh ti ih thuphan tla an ron rel kha. Cuihsin, an hruaitu pawl khal sisehla kha an niang lo ti vek pawl an timi pawl kha. thuphanphan an ron relmi kha ka hna ka check na ngaih lo i maw kei cu. Cunah cusin ṭhenkhat nan comment khi kanmah le kanmah Falam mi rori nan comment awk dan hi mifim tak vekin nan ruat a, fim le fim tak si loin comment siasia nan pek awkmi kha a ṭha lo. Zokhal in online an ron thlahtu khal in, zokhal in Falam mi a ṭhatnak ding, kan Falam ṭhatnak ding zokhal kan ruat ṭheh. US um i samṭawk ti awm a si kha tla kha. No Than Kap le ia lo pawl na ṭhuat rero kha. A hlan ahcun na thurel hi a ṭha ka rak ti tuk, ka rak ngai i kei tla ka rak uar zat si. Bia ti le cu hi politics diktak in a feh a si hi ka lo ti, ka lo uar zat. Asinain maw, na timi, na ṭhuatmi pawl khi No Than Kap a ṭhat lonak siseh, minung cu ka lo sim kei, keimah khal si ko. Zokhal ṭhathnemnak, ṭhat lonak tampi kan nei ṭheh. Nangmah khal si, na siatnak lo hawl sehla tor in tor ve ding si, na ṭhatnak tampi um ning cu ra nau ka lo sim. Kha vek tiang tiang kha cun ka ti lo awla ṭha. Ziangahtile mi in an lo support i mi in an lo ti ruangah No Than Kap a huatu tampi in an lo support ko ding a si ko nain khami ruangah khan mah Falam mi na si ahcun khati vek kha tuihnu le cu ti nawn lo awla cu duh thu cu sam nasa ding a mawi lo lutuk kha vek kha tui dingah ka run ngai i a hlanah na thil relmi tete pawl kha malte ka rak ngai, nangmah tla ka lo sai, na channel tla kha ka rak zoh ringring i ṭha ka ti zat nain. Asinan tu naite hrawng khami na ron au salmi kha cu na ti fuh lo nasa ti kha ka run rel duh si cu. Cuihsin tui Falam i mipi pawl i lungkimnak kan timi hi kannih cu ti ṭha tein ka lo sim ding kha news neitu pa kha samsau pa te kha kannih Falam mi cu ti ka lo sim ding ṭha tein ngai aw. Lungrualnak le buai lonak le pakhat le pakhat maw thih le inn le lo siat rero timi kha kan duh nawn lo mipi in cucun a theih ṭulmi si. Curuangah mipi hin maw CNA lam khal in siseh, Hualngo CDF lam pawl khal in siseh, Falam rak lak tum hnakin, ziang khal lo le ralkap thawn remnak kan tuah kei Falam hi kan kam nawn ti aw le cu kan lo thlawp ding, kannih cu cuti vek si kan duh. Buainak kan duh nawn lo. Thlawp kan lo thlawp hluah lo ding ziang vek khal in siseh. Mi siatsuah le raltlan tal rero tla hi zaangfak tuk mipi pawl hi ruat hnik aw. Nanmah cu tlangval nan si ti nupi tla nan nei hrih lo i nan tla kha. Na duhduh na tlam thei si. Si lo maw? Kan lei i dangte kan ti maw si cu vekin na pet zek zo thei si na duhduhnak ah. Asinain nu le pa tampi tuah inn ah an vong tlung i an inn le lo an vong tifai i Pu Run Bik i a run relmi, a run nganmi kha run zoh hnik aw. Mitthli a hal ṭeṭe thei si vun ruat ahcun kan Falam kha tluk i mawi dildelmi hiti vekin kan hrulhter ṭheh hi a luanciami cu luanciami si i anih tla kha cu kah kha duh lo rori mi a si i himi thleng ding hi a thei cia i nannih sisehla ti, nau le pawl nga ṭha tein ngai kan ralkap pawl kha. Nannih sisehla cu ti phundang nannih i nan lak ciami rori hman kha tuah umnak nei lo rori in si lo, so man lo tuah e si lo ma ruat hnik aw maw? Kanmah le kanmah hi zoh la. Kanmah le kanmah hi nannih kha um nawn lo rori ding i ti kha lo duhtu hi an um ti hi thei aw la. Curuangah nan fim hi cu zat thlang ṭha tein kan ruat pei. Curuangah Pu Run Bik i ca run nganmi te kan Falam Town Hall hmai si vong suk i Lansung tluan hrawng Victory tlawng kiangkap hrawng khi lo vat khi nan hmu ti. Lo vah vek rori kha tluk inn ṭha ṭha pawl tlu reprep um ṭheh khi khimi tundin salnak khin ziang va zat ha ṭul ding ṭuat hnik aw. Khi tluk inn ṭha le lo ṭha pawl a siat ṭheh. Cumi a si le tuah hin Falam hi zalennak kan ngah maw? Ngah lo i ralkap thotho in uk si. A cak sawn thotho an si cu maw? Cu si le cu kan cak sawn sisehla kha tuah hin kanmah in kan uk ding cu, cule Chin Pyine hin kanmah in Falam hi kan uk kei, Falam ah hin democracy in kan feh kei, a ngah lo mi si, a ngah lo, a ngah lo. Kanmah lawng in thil ti thei ngeihnak a um lo. Kan Chin Pyine pawl khal ṭangrual in kap kha lo la maw? Nan neh ding a neh cu, asinain zalennak hi cu meimei in pek hi zum a um lo. Curuangah hin ziangmaw zat ha mipi hi thi rero, Ziangmazet ha kan ralkap pawl hi thi timi hi ruat aw la. Ṭha te lungfim zet ih khur kha ruat hi a cu. Culen media pawl kha nan duhduh kha ca kha thlah ciamco hlah uh. Nan ca thlahmi hi le ṭhenkhat tla cun kha kan Falam pa an ning tuk lo amah mi. Hi ziangtin ha na ti ding. Hitin na ti kei, tin na lut kei. Khi block ti khami kha news thuphan post hmang le thulolak pawl cu hi nan block hluahhlo ding a ron ti kha thuhmaan a si. Ziangah ti sa thuṭha ron post aw la maw, paisa tampi nan ngah ding, kei tla ka lo comment hai ding, like ka lo pe hai ringring ding, ia ti le cu ṭanpi awk ding si. Si lo maw? Thuṭha ṭha in zum lo si le kha, na channel hmin ka hngilh i a hlan i Zofa channel neitu pa te, pa kha, kan naupa kha thuṭha run ngan ta hman, ka lo comment ding i, cule like tla ka lo pe ding, ka lo share sak ding. Kei cu kha tivek minung kho kho ka si. Cu lo hi maw, thil si lo lo nanmah i nan iang lonak men i A saih, B saih lawng na i kha tivek in nan sim ciamco kha. Hlanlai ah nan sim dah sawm, Falam thuhla si lo maw, tunaite hitin hi tivek boruak ihsin a ziang thuhla thei mumal si lo in nan run au ciamco. Tuak tlo hai in au khal ṭul lo, ziang hman theimi khal nan nei lo. Tunaite hi politics in nan hon laih ciamco men i ziang politics taktak khal hi ziang tivek a feh ti khal thiam mumal lo in si nan au ciamco hai. Ziang khal a ṭul lo. Pakhat le pakhat mawhthlu awk cuang ṭul lo. Remnak timi a duhtu in remnak tuah hai seh. Nannih khal in siseh, remnak nan duh seh tuah. Nan tuah lo ding si le tuah lo do mai uh. Da ve le ti mi kha va ti rero ṭul lo. Ziangmaw tiin kannih Falam in remnak kan tuah kei, thuna bangah ngai uh. Remnak kan va tuah ta bang i kan parah ralkap a let i kan an sual ciamco si, remnak kan tuah man ah kan tuar men kei si ko ual. Si lo maw, kan tuar mai ding, mipi tla an tuar mai ding. Remnak an tuah ruang i an tuar ding a si le cu, a cumi ruang i remnak an tuah ahcun anmah sawn hi ral zo i zoh ding si an o pawl hi. Khatlam khatlam i si ngiang lo ding si ti. Nan thinlung siat dan cu hell ram tlak le zate tlak tlang ṭheh si lo sawm nan tum. Kha tivek ding si le ziangah so lo le nan a thok pek te sin, remnak nan rak tuah hai lo. Pakhat le pakhat nan kap aw. Tui nan duh bikmi cu maw, nanmah lawng kha pawpi vekin lal remrem kha nan tum ruah ho kha aw. Kha vek a ngah lomi si. Hnam dang tete kan zaten kan si ṭheh ruangah hin. Curuangah one language, one command cu a ngah lo. Chin Pyine a ngah lo ding. Ia ti le cu ngah lonak ding a tam tuk. Kha cu kanmah te kan thei ṭheh. Mizo tla kha cu, Mizoram tla kha cu tahṭhim duh hlah uh. Hakha, Thantlang tui a siatnak thuhla ah ramdang i ummi ca nganmi pakhat ka hmu kha. Kan Thantlang khuapi khal hi nan ti hrulh hram ṭheh si, nan raldam a do a hrulh a si a ti. A ron rel cu a va hmaan ve ka ti. Hi cu ka rel kha Thantlang tla kha maw zarh khat lai ka rak cam si, in khuapi nuam tak a rak si. A nuam lutuk ai, rualpi pawl thawn kan leng kan vak rero si. Mitthlam ah rong lang. A kang tla kha ka rel kha, ka mitthli a hal ṭheh si kham tluk khuapi manglam Nero san lai i Khristian pawl a hrem i an inn le lo a ur vek khami khuapi a ur vek kha ka mitthlam rong lang i ai inn pakhat te van kang hmanh ah khan maw thin hi van a khami a vong kang ṭheh i tuni thleng tiangah le zo aw lak hi. Nitin zan tin in an kap rero ko, an ṭang rero ko, kan Lai ralkap pawl khal in, asinain an neh ti um cuang thei lo cu maw. Inn le lo le kha tuk na zate na ziam ṭheh. Ruat hnik uh. Tuni thleng tiang cu lo le nehnak kan co maw? A thupi bik ahcun maw, kan neihmi le kan sining a tlin lo, kanmah hnakin mi lian lian le letnet ṭha ṭha nei hman in, pawl in hman in si maw, kah an rak tum rero i an neh thei lomi kannih i tu kum li nga te hitin hong ding men i ralkap ka kap kei ka neh ding, miupi ka hon la ding ti hi cu thil cang thei te si ke maw? Amah belte cu kan naha lai i kan sual awk ti vek, sel lungto hman sal lo ti i kan sual awk kuttum hman ṭhuat awk bukbo vek i Kawl ralkap pawl thaw in meeting-nak nan nei kha kan kap aw ding i vanzam hman san lo rori in nan duh le motor cu hmang aw le cule letnet ci tla cu hmang aw le, asinain vanzam hman san lo lawlaw in kan ṭhua ding ti aw le cumi si cun kan Lai ralkap in nan neh ding. Ziatile raldo nan thiam deuh i maw? Nan neh sawn men thei. Asinain tu vek boruak rori ah khan cun Vanzam an hmang ringring tikah khan ti ngaihna um lo cu. Vanzam cu kham ngaihna um lo cu maw? Vanzam ka kham ning ti cu ngah lomi si cu. Siapi ruahpi tuar i tuar tento i ralkap minung ziang ti kha kan Falam an lak ah khan teh kannih in kan rak thla kan cam rero. Ziang ti kha an lak ding, ziang ti kha an lak ding ti minung a thimi le khatin thuhla kan thei rero. Siatsawkmi le tor, tor in tor. Kap le a thi le khati vek kha si rero. Ai, an lak ṭheh tek hi an thi ṭheh lo ding maw ti tiang hman khi tla cu ka rak ruat. Cu tluk rori i thisen i lakmi kha kum khat von sim lo. Manlai cu puai kam an von tuah i khatin kan von iang lo i kan lung a awi zet ko, kan von la, voikhat lak cu kan la, uar nan um zet. Asinain ziang si rong thleng, nanmah le nanmah kha ziang ti khan si maw, nan von ti aw ciamco i, ai, ti ngaihna um lo pi. A rel dan ding kha ka thei thiam lo. Discovery kha ka von mang, ka rel mai khi cu vial lo. Chintit nu pawl in sakhi an rak deh i an rak ei rero mi Chintit pacangpi ra tlan ciamco ra lon vek pungsan khan cang ṭheh cu maw? Ngiar ti cun rak ti ve dan. Keu taktak lo in an tlansan ṭheh. Cu lo sawm. Khati kha si kan can. Cuihsin Chintit, anih kha Chintit pa si ruah kha nu pawl cun rak ṭih ve men cu maw? Annih hnak cun a nu, a pa sinak men cu le a kha Chintit kha rak cak taktak lo si kei cu. Chintit ṭhawng taktak kha pacang ṭha tak hmun dang in sun rak tlang an in rak ṭhuat ciamco i bei nasa an bei aw nasa nain a tlansan i khatin amah in a ron enkawl sal i, khati vek kha kan si ta riai e. Khami vek pungsan ah kan cang cu. Curuangah ṭha te kan ruat a ṭul. Himi hon neh ding hi cun nasa takin ziangtin si maw ṭan lak i maw kan iang lo a ṭul. Cu hmanah kan Chinpi nete le ro i independent kan ngah ding ti hi cu, ca hi an siar phah veve si kha, hiti vek i independent kan ngah thei dan ding hi cun thuna bang ah Hakha pa in Hakha pa, Falam pa tiin thinlung hi nei ṭhe ṭhe hlah sehla cu malte cu a sirte tal cu kan sik thei awm ha ka ti. Asinain tu cu pakhat in le nang kei, keimah ka si deuh ding kan ti ṭheh tikah cun ziang. Pakhat te i tahṭhim ka von la kei, Mizoram ah ka hong so kei, thing ka hong at kei ti radio a lei tum i innsungsang pakhat. Radio lei ding ka hong, hmaikum cu maw nu ah ka hong so kei, thing ka hong at kei Mizoram ah. Culen radio kan lei ding i, radio kan leimi kha, khalai ah cun radio kha ti, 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 ti pawl kha si ding ka zum, cumi san lai kha si. Ka hong lei ding i, culen hinah kan re ding, a ti cu maw. Cule an fapa te khan, ai, ka ihnak kiangah kan re ding, a ti. A nu in, tei, na ti sepang ding a ti, a lei hman lei hman a beng, a bawm ah beng an ti vek pungsan kha. Kha vek ah kan cang cu tu cu. Si lo sawm. Ai, ka vong kei, ka vong kap kei, cutin kan neh kei, a ti si kui nih. Kan kah man kan neh hlan ah kan bawm kan beng a man rero ṭheh zo cu. A vek kha si tikah cu ziangtin so, lei man lei hlan i kan beng awk cia awk ah, a neh man neh hlan i tu ah hiti a rim men man i kan rak pawpi khuk i kan rak khuk dup do awk ah ziangtin so ti. Curuangah hin fimthu cu si. A fim hmasa sa hi kan hlawk ding kei cun ka hmu mai sawn an si. Curuangah kan dung khalah ka lo forh rero kha. Mipi hin tuar an ning tuk. Nan ti ve mai mai tu Hakha tla khi kap ding khi mipi khi ti vote la awla ti a kap ding ti an kap a duhtu ding hi cu nan tam ka zum lo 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 si. Khuata lam ummi, Rangoon, US ummi ti vek, Hakha inn nei lo ti vek pawl, a min men i CNA ti vek maw, CDF a rak ṭantu pawl ti vek cun kap uh, kap uh, ṭhua uh, nan ti nan au hluak lo ko ding. Asinain a sung i inn le lo thawi ti ṭhep ṭhep i ummi pawl hrangah cun maw, an ruat nasa ding hau kho. Oh, khati vek hau kho si. Kan Falam khal khi khati vek si tu hi kan ruat ṭheh. inn le lo a nei ziangzet maw a siat zo ti, a siat zo e, a siat lo ah nan kah si si lo sawm. Kah cun Min Aung Hlaing ih a hon kah cun anih cu ziang so, nanmah lo bat lo pi, inn le lo siat theinak ding sung si si maw, kan zatlak theinak dan ding rori si si maw a ngaihtuah anih cu in kap ciamco ih khami ruangah si si maw ih ti vek ih kan cemral ṭheh ti. Pu Run Bik ih ca run nganmi kha siar uh la cule nan lungfim hai ding. Curuangah hin a cang thei tawk cun fim hi cu sala a ṭha bik ko. Culen mipi khal kha ci ai tuk ciamco lo la kan ralkap pawl hi khati vek Falam kap sal le ziang lo kha cu an tum khal ka zum lo ih an thinlung ih an rak tum hmanah tui dan cun nan thinlung kha rak ngaihtuah nasa uh la. Nan kap ke, nan neh ke, cule ziangtin so uknak hi nan feh dan ding ti kha ruah ding tampi um cu. Kanmah tein zianghman ti theimi kan nei cuang lo ding cu. Curuangah a thupi bik ahcun tu ah hin kanmah Chin pi ne lawng sehla cu ti vekin tla an ruat lo men thei ti kan upa pawl in Falam mipi khal in si an ruat zik lo. Asinain zoh uh la hriamkai hi kan hnih thum an tam si kho ih Dain Tapawng sungin cumi sungah hin a mawi tawk zet tu ah hin remnak tuah in an lut rero zo si kho ih ti. Cumi kannih hiti kan ti si ahcun kha pawl tla remnak tuah lo rori khat lam khat lam in kap ciamco sehla cu a bei cu dong nasa ko ding kannih cu ka zum tla um zet. Asinain tu cu ṭhenkhat le remnak tuah si, ṭhenkhat le kap si. Khati vek cu kan nung ih ralkap pawl ih thu, ziah zo, ziah an ti so cumi kha ral kan do ke cule dunglei ihsin kha kan nausiau ding si le cu cutin kan lo ti ding ho khaw an ti. Nausiau ding kha annih a siat pe lo dan nih dungah an tlan ṭheh ih ralkap pawl an rak kul in thah ṭheh lo lo an ti kha maw? Khati vek tla kha kan bang ding cu. Curuangah annih pawl cun duh le thi ṭheh ko seh. Kanmah kan tantak ah ti vek thinlung kha kan nei pang a si le cu a ṭha lo ding. Curuangah hin ṭha tein kan ruat pei. Kel patan in kan ṭang lo pei. Kel patan in kan ṭan tuk si le cu a ṭha cuang lo ve. Siapi ruahpi tuar kha kan mang le sal ding ih ti. Curuangah mipi kan zate in ci ai tuk in um lo sehla, thlacam sehla kan ralkap pawl hrangah le kan Falam humhim theinak dingah cun Pathian ho kha hmasa bik ah kan dawr ding. Pathian kan dawr lo si ahcun ziangte hmanah nehnak kan co dah lo ding. Kan CNO, CNDF pawl ka lo cah duhmi cu Pathian ṭihzah uh. Pathian nan ṭihzah, nanmah idea lawlaw ih ke nan kar nan feh si le cun nehnak nan co lo ding ih nan hrangah khawthim in khat ding ih ziangte hman in khawng kan tong lo ding ih ziangtik hman nehnak khal kan co dah lo ding, na tumtahmi kha na hlawhtling dah lo ding. Pathian ṭihzahnak in kan um ih thla kan cam ding ih amah Pathian ronte ket ko te kan feh si le cu kan Lairam a ṭha ding. CNA hruaitu pawl ka lo forh duh haimi cu nannih kha Pathian ṭihzah uh. Pathian ṭihzah uh le cu Chin pi ne ah hin nanmah hi pa bik dinhmun ih ding nan si kha ti. Curuangah ding uh la nan fale pawl hi ziangti vekin so nan kaihhruai thei dan ding timi hi nanmah te ih nan idea ih maw nan mi fimfim ramdang ummi pawl nanmah nan idea lawnglawng ih nan kher pang a si le cu mualphonak nan khat ding ih nanmah khan thinlung a har leh sawn ding. Nanmah ih kut sung ih um ciami CC pawl hman tampi an suak leh sawn ding. Cutluk ziangahtile Pathian nan ṭihzah lo ih Pathian a hmasa bik ah re in Pathian hnenah thlacam in um in um uh la. Pakhat le pakhat duhdawtnak nei uh la. Pakhat le pakhat ram ti a khal lawng aw hnuai in hi hlah uh. Sakhan nan laksakmi tla siseh, CNDF pawl, CNO pawl, tui rili kem nan laksakmi ti vek tla kha ra tlung uh, ra tlung uh. Khatin ra um uh, hmunkhat te ah thazaang kan khawr aw tlang ding ih, ral kan do le tlang ding ti vek in tla, ti dan tla ngaihtuah uh la. Nannih cu zianghman khati vek si lo in tu lamzin tla nan pho ih khatin oltawk zet ih pawh awknak ding ti vek lam JCB tla kha koi hmu si kha. Va phai ihsin ti, khati vek tete kha si tikah, ziang so hihi thil feh dan hi ti ruah ding cu tampi um si cu. Curuangah hin ṭhenkhat cun lungrual lamlam kha cu a theih lo ding ih, kap lawlaw men uh ti vek tla kha online ah khan nan forh ciamco cu maw? Nanmah cu hmun him ah nan um ih, ralkap tete pawl hi pakhat le pakhat hi CNA khal in siseh, CNO khal in siseh, CBCC anmah le mah kah awk an duh lo ti hi rak thei thlang uh maw? Nan duhduh khan forh ciamco hlah uh. Nannih hmun him ah nan um ih, nanmah ih kap uh, kap uh, kap cang uh, an cimhmih dih uh, Ei, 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 ei. Khavek a au pawl kha khaw kan Laitlang khal hi tisa ṭhetu nan si kha. Khavek ti a ṭul lo. Anmah le anmah ah cun lungrual zet in ral tla an do tlang i an um ko. A cumi lungrual zet ral an do ti oi thei hnen, ai, online thil nan hoi tuah ti vek si le, nan hoi sut a tar ciamco cu kha. Falam i hong sau ah khan teh, CNO pawl teh an tel maw, an kham maw? Na thusut dan khan maw, kan lo thei ṭheh cu dekdek in. Ai, ai. Na thusut dan i si khan maw? CNO pawl hi cuti vekin cutin siseh ti hi nan duh i maw? Nan hawl cu. Paletwa i AA pawl sualnak nan hawl ciamco tla kha maw? Nan thusut dan khi ti, pafim pakhat in san cun si hi, tlak a si hi ti. Ka lo timi pawl khal in kha ti vekin nan hon biak kha cun, ai, kan cem a si, Laimi kan cem si hi, hi Mirang pawl lawng tang ti vek pungpung sa kan cang ṭheh si. A tlai zo cu ruangah ti vekin si kei cu ka ron rel men i maw. Cu ruangah hin, a thupi bik cu lungto hi khik lo sehla, ṭha bik in kei cun ka mawi lungto kan khik le kan cal hi na a sawn men ti. Cu ruangah hin a cang thei tawkin lungto ummi cu kan hrial si le cu, a ṭha zet sawn i, cusin lungto kha kan lak i, cangdawlnak ti vek tlai ṭha te kan hman si le cu kha a fuh tla fuh zet sawn cu maw kan khik mennak in, cu ruangah khan a cang thei tawkin, khurkhua kan ruat tlang pei uh. Na tuk in tla, online in tla, kan ralkap pawl kha mawhthluk hlah uh. CNO pawl tla mawhthluk hlah uh, CNDF khan mawhthluk ka hlah uh. Zianghman na mawhthluk ruangah khan zianghman thil cang kha a cang, a thleng aw cuang lo ding ruangah khan kan hngak hrih pei. A hngak theitu si ho khaw ṭha sawn ti, kan hngak ker ki kei, kan hngak kei ziang si maw cu thil cu a ra thleng leh ding i, na riahsiat lam cu zum um lem lo, kan riahsia lo tla si men thei maw, cu ruah ṭha te kan hngak pei thil sau te. Kan i cumi hngak theitu kan si kha, cu ti kha kan Falam mipi pawl kan zaten a hngak theitu kan rak si hrih ding i kan mawhthluk aw hrih lo pei. Ziang ha, a taktak i kan hngakmi vek i thil a thlen lo si le lawng te ah khan cun, zo in lam ṭang ding ha kan hril ding timi ah khan kan feh le hai kei cu ti kan hngak kei cu. A hngak lampang kha hak ṭen ṭi seh le a ṭha bik ding. Online in a au rero in a comment i cian taktak mi na comment kha ṭhathnemnak pakhat hman a um lo ti kha ka run rel duh i cu ruangah fim zet in kan rak ruat a lo kei. Felfai takin kan ralkap pawl khan mawhthluk hlah seh. Annih khal, thih ngam rori mipi zalen theinak dingah le mipi nuam tak kan tlanlen theinak ding i ti ding an si kha. Cu ruangah kan ralkap pawl hi PDF ti sullam cu People Defence Force si ti. People Defence Force, defend timi cu kilkhawitu kha si mai. Cu ruangah mipi kilkhawitu ding an si ahcun mipi hi siatsuah lam cu an tum pei maw, nanmah te tla ruat aw la. Cu ruangah kha ti vek kha na tuk khal in online ṭhuah hrih hlah uh. Caan kan hngak hrih kei. Cumi hnuah caan in thil cu a ron hring vivo ding timi kha kan thei pei uh. Fim takin khurkhur sehla duhduh hin ṭong but bo lo sehla kan ṭong tam si le cu ṭong tam le sualnak, sual kan ṭong suak tam kei. Cu ruangah hin thinsau te um i cuisin, felfai zet i khurkhur ruat caan tikcu caan sin ka hmu kei cu maw ti kha ka ron rel duh. Cumi kha, neta bik ah ka run cah duhmi si. Thinsau tein khurkhua ruat in ke kan kar kei. A ṭha bik in khurkhua cu um vivo ko ding e timi kha. Cule online i ca kan thlah ti vek khal ah khan siseh. Zo khal sisehla khat lam i media pawl khal seh. Cuisin hinah kanmah lam khal siseh. Khat lam ka ti ruang ka ti kha khat lam cu, kan thei awk vek kha si ko i, in, rak ti rerotu maw? Kan unau thotho. Annih khal in siseh, kanmah lam khal in siseh, news ti vek kan thlah ti vek si le khal le siseh, online ca kan ngan khal siseh, ti awk hrim hi um lo deuh sehla ti. Cuisin mi zuk ti vek tla kha, ti riai riai ti vek in edit ti vek khan post hlah ka lo ti kha. Kha vek in a post i, thil na tuah sual a si pang a si le cu na ruah lo pin na parah thil a thleng ding i thawng tla tlak ol te maw? Cumi ruangah khan ṭha ten tu lai cu cyber crime ti hi a, crime hi a tam tuk i ti. Cumi ruangah hin kei cu, hinah rualpi sini ṭha te ka nei i amah High Court do, i ummi a si, i sim ṭheh. Cu ziangtin so thawngtlak ol dan, ziangtivek so si, ziangtivek case in so ti, India ram tla cu case hi a tam tuk i maw, cu ruangah hin thunamang ka lo sim ning, tuah hin India ram ah na um tiah, na um i ka duh lo zawng takin tui hi mi ca ka post mi hi, keimah siannak tel lo in maw, pakhat khan tu cu share ko poi lo, share uh, ia ti le kei mi huatnak ka rel lo. Thil ka lo cah duhmi, fimnak pakhat ka lo cah duhmi cu kei cu India ram ka um Delhi ah. Tu thunamang ah keimah i siannak tel lo maw, pakhat khat um lo in maw, keimah hi mi pakhat khat thawn maw, i khisawkter in pakhat khat in tuah ta hman uh. Ka thinheng i ka lo ti si le cu direct thawng na tla ding i kum 3 thawng na tlak tlunah India in 88200 le ti na kuan ding. Cem. Kha kha si internet i thawngtlak ol dan hi. Cusin internet ihsin mi pakhat a si lonak caan a ngan maw pakhat khan na post sak pang a si ahcun maw, uico ka lo that ding ti vek ca maw pakhat khat ngan ni kaw. I thah tum hi pa in ka security a him lo a si tiin ka lo hek ding i direct in nang khal kha direct in thawng na tla thotho ding. Thawngtlak ol tuk, cu ruangah hin maw, duhduh hin internet khal hi hmang ciamco lo sala. A tlangpi thun tu ah hin Delhi ah hin, ka rual i sim dan vek a si le cu thlakhat sungah hin a si lo bik in minung 10 in 20 lakkar hi cu nitin tluk, thlakhat sungah hin maw, 10 in 20 lakkar hi cu thawng an tla ringring, cyber crime si hin a ti. Ṭhenkhat cu nunau pawl in hoi phone i, ai, ka lo bei hiar tuk aw, na hnawi tum sin a taw mawi si ti vekin hoi ti khami kha an rak record i ti, kha kha cyber riak lo an feh i, cumi pan cutin in ti ti khan thawng na tla lala kei, thawngtlak tu cu maw, a lutnak a um i a suaknak um lo ti kha, cu ruangah hin maw, thawng voikhat te na tlak tla cun na hrangah cun cem si mai. Ramdang beisei in na Delhi ah na um, thunamang ah thawng voikhat te va tla aw. Cumi na tlakmi criminal record na neih a si ahcun ramdang na suak thei lo ding, permit na ngah thei lo ding, exit permit na neih thei, na ngah thei lo ding maw? Cumi kha si. Himi ruangah i ka ti kei, kei cu Kawlram ka tlung ding, na vak man lo ding, Mizoram na thleng man zik lo, direct an lo kai ding, cu tluk in tu hi intelligence an cak ti kha ka lo sim duh si cu. Fim takin khurkhua ruat sala, kannih cu kan ram cu Kawlram a si. I kei cu Falam mi ka si. Cumi tik si tikah Chin mi ka si maw, keimah hi Chin mi ka si. Cu ruangah hi Delhi ihsin kan au hi a thiang. Politics kan khel ve i kan duh duh in kan ṭong hi a thiang. Asinain mi hi va tina lo sala, mi hi va soisel lo sala, kha kha a ṭha a si mai timi kha fim uh ti kha ka ron lo rel duh si cu, nan duh duh khan zuk ti ve sala kha post ciamco hlah uh. Khoina ah na FB sin khoina ram ah na um ti hi direct in lo theih theinak hi a um ṭheh aw ti kha ka lo fial duh si cu, ka lo sim duh si cu, fim takin um aw le cule na nunkhua sau ding ti kha ka ron rel duh i fim takin khurkhua kan ruat tlang pei uh. Kan Falam mi lawng khal si, Hakha lam khal siseh, zo zo khal siseh, Tidim, Mindat, Matupi kan zaten kan mipi him ṭheh seh, kan mipi zalen takin um thei seh timi kha khurkhua kan ruat pei. Cumi cu ziangtin ha meithal in maw kan neh ding, awkam in maw kan neh ding, cabuai par in ha kan neh ding timi cu na kut ah um, na thluak na neih kha thluak in na rak ruat ke. Cumi ihsin pakhat le pakhat thil kan ṭha kan tuah dingmi a si le cu kan i sik aw lo pei uh, kan siatsuah aw lo pei uh timi kha kan rel seh aw lo pei uh ti kha ka run ca duh bet a si. Curuangah lungrual zetin ke kan kar tlang ding i kan feh tlang pei uh. Pakhat le pakhat hua ding kan si lo, unau hmunkhat um kan si, Hakha, Thantlang, Tidim, Falam, Mindat, Matupi kan zaten, Paletwa lam maw kan zaten Chin ah pumkhat kan si timi hi thinlung nei in ke kan kar pei uh. Remnak tuah hi a ṭha maw, lungrual zan kan va kap kei, kan va neh kei, kan neh hnu ah hin ziangtin ha a tak in teh, kanmah te hi te independent kan ngah pei maw, maw hi buainak hlir in kan khat ding saw, kan ti hrulhram ding saw, khuai um va sim hrulhram vek kan si kem, khuaipi va nawk sual vek kan si kem, khuaipi kan va nawk sual pang a si cu tidai sung kan luh hmanah tidai ihsin mi an kil, tidai ih kan suak hlan lo mi an kil ringring hi thihziknak a si kha. Curuangah hin khuaipi a ummi a bawr i bawr thliai thliai kha nawh fung khat, meisa mit duap duap le vang fangfang in veikhat hliau pumpon veikhat na hon ur i cu hnuah na pehzom thei nawn lo pang si le zoso tuar ding. Khami tla kha ṭha ten kan ruat ke, mifim kan si, kan Laimi kan si, Hakha kan unau, Thantlang kan unau siseh, Tidim lam khal siseh, Falam ṭong a theimi in ṭha ten rak ngai uh la, Hakha Thantlang tla cu Falam ṭong kan thei ṭheh, nanmah Hakha Thantlang nan ṭong khal kei tla kha thei ṭheh, an ṭong tla kha thiam. Sim duh sawnmi cu a ṭhami hung si kan rak share sak aw ding i himi hi ṭha tein kan ngaihtuah pei uh timi hi ka run rel duh si. Tampi lungawinak ka nei, a ṭul si le cu kan online le ve sal ding. Nan zaten mangṭha uh, sun ṭha uh.